Hello, loite ho, tunin Sui Dhaaga kiti Hindi film hi ana sei u hite. A film kipat pat chun Moji kiti pasal khat ana kimun, ama hi inkote toh cheng bom ahi. Ama hin natoh suhsah lou khat anei jeh a hi inko hi hahsa ahi. Ama hin ji khat jong anei in amin chu Mamta ahi. Amani hi akichen jou hon vangin akikah hon a kilungsetna le kingailutna phat ana um pon ahi. Moji hi natoh langa kisah boi jeh chun ajinu toh ana um bom khapoi. Amaho inko hin phat chesa chun von khui thil khoi kiti ho hi ana bol uvin ahi. Anatoh a lolhin jou lou jeh chun in ti dinga kilom lou in nen dehduh khat in acheng tauvin ahi. Moji hin jingkah se le cycle a natong dingin ache jin, a upa Jugnu chun gari anei vang chun ana kilhon bom hon khapon ahi. A upa jinu chu mihao chate ahi jin, a upa chun nomtah in hinkho ana mangin ahi. Pasalpa hi machine kijohna khat a apangin hichea majonpa chun pasalpa chu imacha tong thei tham thei lou dingin ana gel jin ahi. Nikhat pasalpa natohna mahajonpa chapa marriage kigop ding ahi jeh chun ahin kouvin ahile, numeinu chun ningkuma Christmas von ana kichoh lou jeh chun hiche kin a che ding chu atha ana se tan ahi. Pasalpan hiche thu ajahdoh jou jou chun ama hi thil khui them von khui them ahi jin ajinu ding von akhuipeh tan ahi. Pasalpa Moji le inkote chu kin a ahung uvin ahile, kin neite chun amaho inko hi ana mu neo uvin, ana nuisat uvin, lim kikah bom ding ti jong chu ana da uvin, hiche pettah chun pasalpa chu natong dingin jong asei uvin ahi. Chuin pasalpa chu neh ho thah len apangin, hichun pasalpa chu kin neipa chun miho nuisat ding uicha kisuh in tile pasalpa chu uicha tabang bangin aum kit tai. Hiche laiset a imu theiu chu ahile pasalpa le a inkote hi, hiche inko kin neite hin amu neo le anuisat u hi kichen tah in akimun ahi. Pasalpa umchan chu inkoten aveuvin ahile alaina lheh jeng tauvin ahi. In alhun lhun a chun numeinun Moji koma ana natoh henga komin, nang thil khui nathem e, thil khui hi kithah pat komin atile pasalpa chun a inchen umdan avet le agenthei kit diu chu hahsa jeh chun ana nom pon ahi. Nikhat anatoh nauva mahajonpa chapa chun pasalpa chu akeh kalouvin ahin dai tan ahile pasalpa chu kitem jou lou jeh in voh ding akigon ahile hung phalouvin, hichea kona chun hiche lai natohna hi kahai ding ahitai tin, in lang ahung kilen inkote le ajinu koma chun natong kahai tai tin ahung sei tai. Hiche thu ajah jah chun numeinu chu akipah in ahivangin alangkhat langa apau chu anatohna a kum alhin phat chun retire ahitai. Hiche ahijeh chun amaho insung thil umdan sum kimanchah dan ho chu ahung hahsa kigo tan ahi. Nikhat anu chun an neh ding asem laitah in ahung lhuin ahile ama hi heart attack in ahin phah dan ahi. Hijeh chun hospital langa anu chu ahin pui tauvin ahi. Hospital lhun lhun a chun doctor pa chun a inkote jah a chun ama hi apetpet na hi surgery bol ding ahi, hijeh chun sum hin ngaito uvin lang sum hin sung uvin ati tai. Doctor pan hitia asei phat chun pasalpa chu sum lahna ding alungdong tai. Hichun numeinu chun pasalpa koma lunggim hih in, kin kahe nai tin, sum jong lut louna ding tin lampi pama pasalpa chu thil khui dingin ahin sei tan ahi. Pasalpa Mojin ajinu Mamta thusei chu alaiyin ajing jingin lampi pama thil khui dingin athil ho chu ahin kichoi in ahung tan ahi. Mamta chu ajipa bu thahpeh in ahungin ahile, ajipa chun bu aneh got chun ajinu koma nangin jong nen tin aseiyin ahile, ajinu chu alhisoh tai. Ajeh chu amani dinga bu aneh bom hon le aumbomna hon hi apatna ahi jeh ahi ahi. Nikhat anu chu alhu kit tai, anatna in ahin phai tin pasalpa chu ahin seipeh tauvin ahile, pasalpa chu hospital a ahungin anu akimupin ahile, anu chun, na natoh loi chun kinunglen lang natong kit in atin ahile, hiche pet chun numeinu in anu koma chun aman, ama natoh hi chalsah tadiu te, ve tadiu te tin aseiyin ahi. Chupet tah chun a upan jong anaopa koma gamdang langa gachen lang na gatongin tin aseiyin ahile, anaopa chu anom poi, ajeh chu ama in inkote hi adalhah nom lou jeh ahi. Chujouvin anu uvin sari kivon a hahtah a dap athoh chu ave lhonin ahile, amani jong akihouto lhonin anu kivon dingin von lum khat aseppeh lhon tan ahi. Hitichun ajicha lhonin anu von ding chu akithoh lhonin asempeh lhon tai. Chomkhat jouvin anu ding lhon chu von akhui chai lhon tan ahi. Avon lhon chu maxi dress tin asah lhon tai. Hitichun hospital a um ho chun hiche von chu ahin mu a kona chun hiche von chu ahin kivon nom uvin, nei khuipeh uvin tin pasalpa le numeinu chu sum ahin pe pan tauvin ahi. Hitia mi tampin von ho chu ahin deichat phat chun amani jong natoh ding hi akipah lheh jeng lhonin amani natoh hi ahung lolhing pan tan ahi. Hitichun Mamta chun ajipa chu anatohna lam jousea tahsan in akipapi lheh jeng tai. Amani hin natoh ding kipat ding ahin ti hun hin vangsetna hoi hi ahung kipan tan ahi. Hitia thil khuina aman jiu machine chu a-inlhang te vahpa hin ana jah ahi. Nikhat hiche machine chu a-inkomteu chun ahung kilah tauvin ahi. Chuin pasalpan machine chu kinunglah ding atileh mi a ahih jeh chun upai ana nei tapon ahi. Nikhat pasalpa le ajinu chu aloi khat koma machine jang ding tin ahung sei lhonin ahileh aloipa chun machine free ana dei ahileh lai a pat a kilometer 60 a gamla khat a test khat nabol ding, chuche chu na pass ahileh free a namu ding ahi tin ahin seipeh tai. Chuin pasalpan gelbe talouvin a cycle a chun ajinu ahin pon amun lang chu ahin jon tai. Ahung lhunna a kitang lhonin pasalpan akeng ana kisuhkhah in, ahivangin akisuhkhahna chu dan louvin aman ana jotna ding hun lang chu ahung kipatdoh lhonin ahung kin lhon tai. Amun alhun lhun lhon chun pasalpa keng kisuhkhah chu athi ni halon jeh chun ajinu chun kivetsah dingin asol in numeinu chu achangin aum tai. Chomkhat jouvin pasalpa clinic chu agalhungin ahileh mi tamtah line a ading agamun ahi. Aman hichelai doctor pa koma chu thil umdan ho chu aseiyin ahileh doctor pa chun angailou phat chun pasalpa chu amachamin achat tan ahi. Alangkhat langa themvetna test ana kipan tai. Hichea hin numeinu hin thil khui ji ima ana hetlou ahi. Ama jong alunggim lheh jeng tan ahi. Aman thil thei thei bol thei thei, ama bol thei ho chu abol in ahileh alunggim lheh jeng laitah hin ajipa chu ahung lhung tan ahi. Ajipa ahung lhun lhun chun ama ahung kipah behseh in akap jeng tan ahi. Hitichun ajipa akithopin hichelai sem ding chu ahileh lukhop cover, pillow cover hi ahi. Phat jan chu themkhat bou ahung vat tan ahi. Hichea chun laiya natong ho chun ahin nopan tauvin ahi. Hichelaiya chai chai bou chun machine kilah thei ding ahi jeh chun amani kino tah in ahin sem lhon tan ahi. Asep jou jou lhon chun numeinu chu akap nalai in ahileh pasalpan chun kap tahih in, kap tahih in tin alhemin machine chu ahin kilah lhon tai. Amanin jong machine chu ahin kichoi lhonin maxi dress hospital a thah ding ho chu jan khat in abonin akhui chai lhonin ajing jingin von ho chu ahoppeh lhonin hiche sum a chun anu kijanna in asung tauvin ahi. Anu chunga sum sun ding avat nalai jeh chun aupa jinu upa koma kithopin athum tauvin ahi. Pasalpa thil khui hoa kona chu doctor hon patient ho hi beitah a jan thei jeh u chun ahung kinopto tauvin ahi. Hichun pasalpa chu prediction kiti natohna lang factory a natong dingin ahin sei tauvin ahi. Hichea natohna a kona chu aman athil khui ho hi hospital hi ahin supply ding ahi. Ajing jing factory a ahung lhonin maxi dress kiti chu avetsah lhon tai. Amahon hiche chu piece 23000 a sep jou ding ti hi ahi. Hiche chu sep jou jou lhon le sum tampi amu lhon ding tin asei uvin ahi. In ahung kile lhonin numeinun Guddu chu iyam khat nati e tin aseiyin, economic ho thil umdan ho ahung hahsat phat chun amani hin factory a natoh dan ding ti hi ahin gel lhon tai. Ajing jing factory langa ahung phei lhonin machine jong chu ahin kichoi lhonin ahile hiche factory a chun machine ho chu ana jah lou jeh u chun arem ba de tare ti lhon tai. Amani thil khuina machine ho chu kijah lou jeh chun mun chom la akoidoh tauvin ahi. Amahon laltah a thil khui ho chu akhui vang uvin company chom khat a ahin, hiche thil khui ho jong chu aman lhom chacha in apeuvin ahi. Hiti ahi jeh chun pasalpa jong alunghangin hiche lai natong ho chun pasalpa chu ahin von, pasalpan jong anatoh chu ahin ngat tai. Nilhah a Guddu kitipa chu pasalpa te in a kihoupi ding ahung tan ahi. Ahoulim petna chun pasalpa chu thipchan in aumin, aupa jinu chun thu ahin seiyin ahile pasalpa chu alunghang behseh in Guddu umchan chu adeilou jeh chun alunghangin ahile, chupet chun Shankar in pasalpa chu ahin bengin ahile mi jouse chu thipchan in aumin seiding ahe tapouvin ahi. Ajing jingkah in numeinun pasalpa koma chun Guddu koma ngaidam kithumin, nakithum ahile thil chih dan ho hi hung dih ding ahi tin aseiyin ahile pasalpa chu ahung lunghangin, nang thusei boubou kangai jeh a hiti ahi, kin ipi kabol nom ham ti kholouva nang thusei bou kangai ahi tin asei tai. Chuin pasalpan kalungthim kipa ding nadei ahile thil khuina machine chu neiga lahpeh in tin asei tai. Chujouvin numeinu chu thil khuina machine la in factory langa chun ahung tan ahi. Chuin numeinu koma chun machine hi nadei ahile sun nilhum kei nanga ding ahi tin asei uvin nilhum jou nung langin jong ana pepouvin ahi. Alangkhat langa pasalpa numeinu chu amu lou phat chun bus parking la numeinu ngah in ahungin ahile numeinu chu machine lahdoh lou jeh chun kap pumpum in ahung tai. Chupet tah chun numeinun kap pumpum in pasalpa chu ahin ven, production company kitite toh hin nakitet teitei ding ahi. Hitia numeinun asei phat chun pasal pan genthei kit sangin tin anoppi tai. Amani kinopto hon vangin athilgon athiltoh hon hi a inkote ana hetsah hon pon ahi. Amani natoh hung kipat dan chu ahile brand company min khat akilah hon in hiche min a chun von ahin khui pan kigo hon tai. Hichea von khui hon na ding machine chu a inkom teu jingkah seh le cha ape ji hon in a machine chu ajang ji hon in ahi. Hichea kitetna diuva kilhenna chu ahung um tan ahi. Moji in athil khui ho chu judges ho ahin vetsah tai. Judge ho in design um ho bou kadei uve tin asei in ahile Mamta ajinu chun hiche sang sanga hoijo jong um nalai hi kahin vetsah thei u nahi tin asei tai. Chuin judge ho koma ahin thilto ho le akiha bol hon ho chu asei hon in ahile judge ho jong chu ahung nom tai. Chujouvin a upan pasalpa koma gampam lang natoh ding um e tin asei in ahile pasalpa in hiche in hi kin dalha ponge, natoh ding um le kin kibol nange, hiche insung hi nom hen nati le nang hiche insunga hin kikum dan tin asei tai. Chuin pasalpan apa koma nangin hiponte nati jing chu kin tua hi kamolso ding ahitai. Nahon nei support poupou vin nei tosot uvin. Hiche kamolso hi a le nangin natongin nati chu katoh ding ahi. Hitia pasalpan asei phat chun apa chu anom in phat themkhat ateppi tai. Ajing jing in numeinu le pasalpan mi tamkhat ahin khomkhom hon in von ahoidom kivon thei ho chu ahin koidoh pan tauvin ahi. Apa in jong achapa natoh chu amun alungset behseh jeh chun ahung kithopi tai. Fashion show chini chu ahung lhung tai. Hichea chun pasalpa thilsem ho chu khat khat in akihen von pan tauvin ahi. Hiche laiya hi amaho hi apatna ahi jeh hin ipi kibol ham ti jong ana hepouvin ahi. Achaina langin pasalpa thilsem ho chu ahoi thei jeh chun mipi jouse chun ngaure ngaure ati tauve. Amaho in von asonauva hi fashion show chi dan ana hetlou jeh u chun hiche laiya jo ding u chance chu 10 lah a 1% tobang ahi jeh chun pasalpan kinepna ana neilou jeh chun kile ding ati tauvin bus parking langa ahung phei tauvin ahi. Chuin apa le anung hin juia kithopi ho chunga chun kipa thu asei in ahi. Hitia um laitah u chun aloi ho khat in phone ahin bol in hiche fashion show umna langa chun ahin le kou tan ahi. Aumdan hi pasalpa hiche fashion show a hi best designer ana lah ahitai. Hichea kon hin alungtup chu ana molso tai. Hichea kon chun akitetpi production company kitite chu ana tet lhauvin ama jong khonung in mihao tah ahitai. Hitichun thusim chu ana kichai tan ahi. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.